Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inna nas'aluka al-ilman nafi' wal ikhlasa fil qawli wal amal. Adn bo maitk siya, biidhnillah, i-remind tano bo sa ginawa tano. Katawan tano so arkanul iman. Arkanul iman, nem timan. An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Aya maana so kapaginogot skano o Allah subhanahu wa ta'ala, sa kapaginogot sa adn manga malaikat nin, kapaginogot sa manga kitab nin, kapaginogot sa manga propeta nin, ago kapaginogot sa gaya maori, kapaginogot sa gaya maori, ago kapaginogot sa bagi. Mapiya atawa ka kena mapiya, bil qadari khairihi wa sharrihi. So mapiya a bagi atawa ka so kena mapiya a bagi. Sii tano sa ikalima niya, amay ka di tano bitiyaran so ikalima, so kapaginogot sa gaya maori. So manga ulama, tig iran, kapaginogotan iyan sa gaya maori, pagepon siya ba so langon o kanggolaola sa taw after matay skaniyan. Aya niyan maana, pagepon sa kapatay nin taman sa gaya maori. Langon anto a kanggolaola a min ilmul ghaib, aya bo pakataw ron so Allah subhanahu wa ta'ala, na pakalodep siya ba kasakopin so kapaginogot sa gaya maori. Aya tano pembitiyaran sa maya sagona, magisan sa nakasorat bon san sa topic no niya ba live tano niya, na so siksa a pakasogat sa kano taw siya sa lebengan nin. Adn anto katig tano, adn kakineg tano a tig iran so amay ka kani kapendek ka na imatay ka ginawa ka, atawa ka amay ka matay ka na pakendek ka. Na ba i sabap a madakel sa rekitano, atawa ka kangilay tano anan a manga taw a pagimatayan iyan ginawa iyan, suicide siran. Ino anto, katig iran na amay ka pagimatayan iyan ginawa iran, na nakandekan siran sa manga bataloan iyan atawa ka manga kapasangan iyan sa doniya. Di, kena kagina sa lebengan na adn betowan sa adabul, sa alamul barzakh. Oyagoyag a pembetowan sa barzakh. Niya ba barzakh niya, depende sa galbekan o taw. Amay ka mu'min skaniyan, manga mapiya i manga galbekan nin, na mapiya i oyagoyag iyan siya ba. Amay ka menem kena mapiya i galbekan nin, di pesasambayang skaniyan, apiya bo Muslim skaniyan, ogaid na di pesasambayang skaniyan, di penggalebek skaniyan sa manga mapiya a manga galbekan, marati galbekan nin, na kena mapiya i oyagoyag iyan siya ba sa barzakh niya. Aya niyan maana, kasiksan skaniyan. Adn anto, makaitsa tano sa ginawa tano, atawa ka makaitsa tano sa ginawa tano. Niya ba, siksa niya a pakasogat sa taw. Pakasogat sa ngiyawa nin, atawa ka pakasogat bon sa, tona, pakasogat sa lawas nin. Giyangkoto sa example. Adn anto, kangilay tano a manga taw a amay ka patay siran, manga kaped a manga darpa, amay ka patay siran, totongan iran so minatay. Atawa ka adn anto amay ka patay siran, di oto anto na ipagidyan, ipagitog iran sa ragat. Atawa ka adn anto adn patay a taw a kinan o manga binatang, manga leon, atawa ka tona san a manga binatang. Na, aya niyan maana di kasogat siran o siksa, aya tano da mona ilayin so, para masabotan tano niya ba, aya tano ilayin so siksa niya. Kasogat iyan so ngiyawa atawa ka aya niyan kasogat so lawas. So manga ulama na kambidabida siya ba siran. Adn manga kaped tig iran na aya niyan kasogat so lawas. Adn manga kaped tig iran aya niyan kasogat so ngiyawa. Ogaid aya tito, niya ba i tinarjihan o kadaklan o manga ulama, aya niyan kasogat so lawas ago so ngiyawa. Aya niyan kasogat so lawas ago so ngiyawa. Panon ito? Aya kasogat iyan so ngiyawa, katawan tano bon i ngiyawa. Ngiyawa, apiya tona bon na, di, apiya tona bon i style a kapatay o taw, na so ngiyawa, ngiyawa bon. Di bon mada so ngiyawa. Ogaid so lawas, panon? Amay ka aya niyan kasogat so lawas, na katawan tano bon so Allah subhanahu wa ta'ala, apiya tona bon i kalinian iyan penggola, penggalebek, na kaga niyan penggalebek. Idha sha'a an yakun kan. Aya niyan maana, apiya tona bon i kalinian iyan penggalebek, kaniyan ipembalingan kanin, kaga kanin ipembalingan. Imposible, kena imposible kano Allah subhanahu wa ta'ala i magaga kanin ipembalinganan. Apiya bon tinotong ka, magaga kanin ipembalingan, pagoyag kanin paroman. Aya niyan maana, langon a manga taw na kasogat bon siran o siksa no lebengan. Ogaid depende den sa galbekan o taw. Depende sa galbekan o taw. Kailangan tano dan tano niya ba, depende den sa galbekan o taw. Ogaid niya ba a kailangan paginogotan tano, kagiya niya ba, isa niya ba sa kano ilmul ghaib. Di tano kailay, di tano kakineg. Kailangan niya ba paginogotan tano, paginogotan tano is aden siksa a pakasogat sa taw, atawa ka adn oyagoyag, adn salakaw a oyag, salakaw sa doniya niya, ago salakaw sa gay a maori, oyag a patilok o doniya niya, ago patilok o gay a maori. So oyagoyag siya sa lbngan. So pmbtowan sa alamul barzakh. Adn anto, aya tano mabitiyaran bo siya, aniya ba i topic tano bi'idhnillah, ino anto ka so Allah subhanahu wa ta'ala, di niyan ipamakineg sa rkitano so manga kanggolawla o manga taw, atawa di tano kakineg so manga kanggolawla o manga taw siya sa lbngan. Atawa ka di tano kailay, ino anto. Tonaa i hikmah atawa ka wisdom o Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka pamikiren tano sa mapiya na madakl i wisdom o Allah subhanahu wa ta'ala siya. Ogaid labit tano sa tlo timan a wisdom. Aniya ba i pinakamaporo a wisdom atawa ka pinakaimportante a wisdom atawa ka kahandan o Allah subhanahu wa ta'ala a sabap ron na di tano kakineg, sii kitano a manga taw, di tano kakineg i manga siksa a kanggolawla siya sa lbngan. Adn siya a hadith a pitharo o propeta tano si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna hadhihil ummah tubtala fi quburiha, falawla an la tadafanu lada'awtu Allaha an yusmi'akum min adhabil qabr alladhi asma'u minh." Isa sa manga limo atawa ka isa sa manga mu'jiza, miracle, a inenggay o Allah subhanahu wa ta'ala, inilimo niyan kano propeta niyan si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inipapakineg iyan sa rkaniyan so manga siksa, so sowara o manga siksa a kasogat o manga taw a da a maginogot, manga munafiq, manga kafir, a kna mapiya i manga galbkan iran siya sa lbngan. Tig o propeta tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o kna sabap sa tonaa, kna sabap sa girk o sa lbngan, atawa ka kna sabap sa itagak o i niya ba a sunnah, yani maana niya ba a adat, so kalbng sa kano taw, na pinangni ko kano Allah subhanahu wa ta'ala i makineg o so manga sowara o manga taw a psiksan, atawa ka so manga sowara iran, oway, psiksan siran siya sa lbngan. Kagiya amay ka makineg tano, sigurado makagalbk taw sa manga mapiya a galbkan. Ka magirkan tano sa sii kitano i makatondog a psiksan siya sa lbngan. Ogaid tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig o propeta tano, amay ka makineg o, atawa ka amay ka makineg o i kakineg ko aniya, kakineg iyan so manga sowara o manga taw a siya sa lbngan, na sabnsabnar i tagak o dn i manga kalbngan iyan. Yani maana, oman adn sakataw sa rkano, saki, atawa ka ptn san, a matay, na iyan nin ipowasiyat sa kano manga pamilya niyan, di no ilbng saki, di no ilbng. Kagiya para di masogat a siksa atawa ka tonasan. Kaya sabap sa girk iyan, ka magirkan dn skaniyan sa manga sowara atawa ka manga siksa niyan a kanggolawla siya sa lbngan. Isa pn kano manga wisdom atawa ka manga kahandan o Allah subhanahu wa ta'ala a sabap ron na di tano kakineg i manga siksa niyan a kanggolawla siya sa lbngan. Niya ba sa lbngan a niya atawa ka alamul barzakh a niya, so oyagoyag a siya sa lbngan, siya sa koboran, na isa ini a ba kano manga ilmul ghaib. Ilmul ghaib a da pakataw ron iyan di tabiya so Allah subhanahu wa ta'ala. Di katawan o manga manosiya, di katawan o manga jinn, di katawan o manga ins. Aya bo pakataw ron so Allah subhanahu wa ta'ala, yani maana na ptestingan o Allah subhanahu wa ta'ala siya ba so manga taw. Paginogot siran sa manga linabit o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an iyan, linabit o propeta tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sunnah niyan, atawa ka di paginogot siran. Iyan pagiksaman tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa maya. Sa paginogot tano sa da tano niyailay, atawa ka di tano paginogot. Paginogot tano sa langon a inipaliyogat atawa ka inisampay o Allah subhanahu wa ta'ala sa rkitano, atawa ka inisampay o propeta tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa rkitano, atawa ka di tano paginogot. Niya ba isa kano manga kahandan o Allah subhanahu wa ta'ala sa sabap ron na di tano kakineg so manga kanggolawla o manga taw siya sa koboran atawa ka siya sa lbngan. Ikatlo a kahanda, atawa ka ikatlo a hikmah, a wisdom, na amay ka makineg o manga taw i kanggolawla niya siya sa lbngan, na sabnsabnar mabinasa so oyagoyag iran siya sa doniya. Di manga estudyante niya, di makaaga siran pag-study sa mapiya. Manga pamanggalbk niya, di makaaga siran panggalbk sa mapiya. Manga da dn, kagiya aya bo kapamikir na so kakineg iran atawa ka so manga sowara a nakineg iran siya sa koboran niya atawa ka siya sa lbngan niya. Amay ka ilayin tano so manga totolan atawa ka sii sa athar, sii sa manga hadith o Propeta tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na thabut, yani maana, na labit lon i manga binatang a niyan ka kakineg iran so manga siksa sii sa lbengan. Taman sa so manga Arabo sa naona a manga timpo, amay ka aden binatang a aden sakit in atawa ka tonasan, ipeloni iran sa tona, ipeloni iran sa, aden koda, yani example, aden koda, aden sakit in atawa ka tonasan, na ipeloni iran sa lbengan. Tapos kadato sakit in. Kadato sakit in, ino anto, kagina sabap sa kakineg in. Kakineg in so sowara o manga taw a kasiksan siran sa lbengan. Kakineg in so kapasang o manga siksa o manga taw atawa ka tona manga lalis o manga taw atawa ka tonasan sa lbengan. Sabap santo na kalipatan anan so sakit in. Sabap santo na kadato sakit in. Yani maana so manga binatang a niyan kakineg iran so manga siksa a pakasogat sa kano manga taw sii sa lbengan in. Aya tano bo i-remind, last den a i-remind tano na niya ba lbengan a niyan. Kakatawan tano sa madakel sa manga pagari tano, madakel sa manga lokes tano, madakel sa manga aden anto bo manga soled tano, sigurado na mapatay siran. Di tano katawan sa maito na oyagoyag iran. Ogaid depende den oto sa galbekan iran sa doniya. Sasambayang siran, di sasambayang siran, atawa ka tonasan, na depende den santo i oyagoyag iran sa lbengan iran. Ogaid, sii kitano a taman sa gona bibiyag tano pan, aya importante di tano itagak so sambayang. Kagiya sambayang a niyan, katawan tano bo i lbengan a niyan, sobra i kaliboteng iyan a lbengan. Lbengan a niyan, sobra i kaliboteng iyan a pwesto. Aya bo makalinawag ron na so kasambayang. Aden sii a pitharo ni Ibn Uthaymin, "Wal qabru dhulmatun la yara al-insanu shamsan wala qamara. Fa idha kana al-insanu minal musallin, kana qabruhu nura." Tig o Ibn Uthaymin rahimahullah, isa kano manga ulama tano, a nangaona a manga ulama tano, tig iyan, saben-sabenar so koboran na sobra i kaliboteng in. So taw, di nin kailay so linawag no senang, atawa ka di nin kailay so linawag no olan-olan. Fa idha kana al-insanu, ogaid amay ka so sakataw a taw na sasambayang sekanin, na so koboran in kombala malinawag. Sabap sa kasambayang in. Yani maana depende sa kasambayang o taw. Katawan tano bo i kasambayang iyan na sobra i kadakel manga kamapiyanan a pakaoma niyan sa rekitano. Isa ron na kombal so koboran o taw, koboran o taw kombala malinawag. Kena maliboteng kombala malinawag. Yani maana, di tano bo lipatan i kasambayang. Apiya antonaa bo, kailangan so langon a manga Muslim, aslan kailangan, amay ka ilay tano i asal, niya ba kasambayang, niya ba i pwesto, posti no agama tano, agama Islam. Langon a manga Muslim kailangan sambayang siran, di iran itagak i niya ba. Apiya itagak iran i manga kaped a galbekan, itagak iran i manga niya, apiya antonaa itagak iran, ogaid kasambayang a niyan kailangan di niran itagak. Apiya antonaa bo i sabap in kailangan di niran itagak. Kagiya niya ba i pageletan o Muslim ago kafir. Niya ba i pageletan o Muslim ago kafir. Sii tano bo taman i bitiyara tano sagona, atawa ka live tano niya, wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.